Hello guys, welcome back to my channel. Happy New Year to everyone. Asei Sarojini ta puni, kalam thu apamei na ni asei Delhi visit sw gut ta hei khou Sarojini Market ta duanglou sana ni. Ta duanglou pun the kumna. Kabam kan sek ni puay ta khou sa na asei na na kakhang kaganv naimei de. Sunday na kum swna. Sunday khou puay ta pun the Sarojini ta lake na tabui tabui bam ta pun cho. Nap ken tu cham khou sa na. Hei khou sw pun the kumna. Station is Dilli Haat INA. Please change here for Pink Line. Ai gangnian mai he. Tang bam rei the kaniw. Finally, tang the, nian mai the. Akhang song gang bam rei twna kaniw kanum puang bam the, ai ta gangnian the twna. Tui thangc bam su thaymei ta. Puna riumei tang tilialou dam ni. Shopping sw sui hak bam di he. Pro de asei Sarojini tarai liangmei de tu sina. Bargain sw sui e. Aniu kaniw ta introduce swlou ni de. Sunday twna mansei ram tin de. Blazer kanu kahaw the gay khou nai ni si zauc si hei gay khou tu. Zauc tu nai gay padi. Black colour में है क्या? इस साइड चल लेना, इस साइड भी तो मार्केट है, इस साइड। Dulan ei tei tingru rana ni, tingru na dalou tuang ni na. Kum sw timei thu taw hei pra zuat dut bam ni. Bargain tu ne. Hing tu. Raina tahan tat ta tuna, ka tini de, tani de, ta tini de kau han na puni na si, ta tuna. Nu the phey karing sa tuna, ade. Nang phey karing sa tei se, kau da han, kau da han kan duang dina si, nang na phey nai sa bam na ding so. Nu tra mu ke. Nu tra mu. Ai tu ni, ai tu 150, 150 hing la sa tu na. Cash दो, cash. Cash नहीं है। 150 नहीं है नी। Ni tuang drama ti e. Drama. एक बंद कर लो ना, एक बंद कर दे, वो तुरंत हम तो जो वीडियो बनावे। Ha. Zauc ho. Night dress पहने हैं क्या? Kai mak khui. Tapat tu thay bam khui kaniw guay. Kum thang. Tau nei sou pat tina. Colour भी मिल जाएंगे इसमें दादा, और भी कलर हैं। Puna, और भी बहुत सारे कलर लगे हैं इसके नीचे। Puna de. Mansei ram chin. मुड़ जाओ, चलो मुड़ जाओ। Luai ne tamo finally tau kai han da tau ne. 200-200 का चलो, 200-200 का चलो, 200-200। देख लो, महिलाओं के लिए, गर्ल्स के लिए, महिलाओं के लिए, गर्ल्स के लिए। Top है, T-shirt, denim jacket, sweater, high neck cardigan. Kapal dam ba ma goi. Happy New Year. So, Sarojini, how is your experience in Sarojini, you guys? Please give a review of Sarojini Market. It was so crowded. And the cheapest things. Yes. Kimilio, how is your experience? How many products? I have to visit once more again. Yeah, you should. You should, like, spend some more time. Yes. Kimi, how is your experience? Sa me. Tingkum saruk sanai tang the alai ariu na mi ha. After 7 years, almost 7 years, we met again in Delhi. Foreign ta kan ni tai. Foreign tan mei pang ti a. Kai han na mei auto khou gam padai lung na han. Kimiliu guangmei tuang treat thi gan tu suang bam di. Hello guys. Yeah, but I am paying for the stay. I am paying for the meal. I am paying for your, like, your bath, your foodings, your lodgings, your sleepings, everything I am paying. At least pay for the flight, na. Sponsors lou the sai tuang video hei. Sas. Kum sa nap tu, nap tu, nap tu la kina pari kum ra khou tuang ni na. Kum bang khou ai. So, na ni kapa bang goi. I don't know whether he'll be able to see or not. Ni nap tu na mazai dau tu hian kai ti ho. Tu hian kai bam thu. Video nam thau mi ai thu tu thau mi. Apa mi na hei kazat ne Kimiliu sai kamei. We met after 6.5 years. So almost 7 years. Kumna seina ariu da lekina kamei Delhi ni katuang taanv khang gut tuang. Kumna athuan ta dam the sam ze kra. Ai ni Sunday pinai na free bam tuang. Kamei ni Sunday na free bam tuang ni. Kumna aniu guay kum nap tu sam khou Sarojini ta khou na. Atau nap tu tang hi tui ta dam sa. Select City Mall sa tuang da. Khou ta. Hei u thei kum tat na tabui tabui nai cho twmei ni zauc tam de. Hei tuang video, hei tuang tei ni update swlou ni na ni. Update sw. Hei tang thu bai mi ni sau ni. Kaganv mak ni tu ta. Kaganv limited sw ni na ni. Video kahow khou zauhmei guay na thay puni, ai akumhmei ram gang gang cho samei ni, khou Sarojini tatmei ram gang da, ai ni tin hak na gang ni na. Bang ni mai se, nap ram tu luai si de, khou na. Khwan nu, lat sa bam khwan thu nang ni na. Khwan nu ding cho tabui ta. Ada ba bu hak mei de. Zingbangc tu rui nap tu ti mam tho, kamei nap ni dhap thina de. Nap dhap ti. Nap khwan phau, nap ti tu ti mana. Kumna, lou thuan de nap tu khe tau zingbangc, breakfast cum lunch cum dinner all three in one ni tina tau sa bam ya. Kum sw di the, kuak lou kum the. Kumna nungai ding the, kata kamei na ram kai tau ni laalou ding the, kamei gang the twna ni. Asei ganv ni, price kiang ganv kiang tu pen ri. Ua. Take the cabbage. Kadung cabbage la tu ngam de. Anything that's boiled, like, is very tasty. You guys, when you boil, you never give salt. Pardon? No. Why do you want to give salt? For us, when we boil, we give salt. Yeah, we also. Even we do, but then the boil and the boil itself is Yeah, Kuki people, Mizo people, they are like, exactly. And Manipuri people, they keep sugar. Sugar? Yeah. Little salt. And we put for 2 minutes, then we like that. Ui. Nabgan tu hai de, I'm a husband material guy. Tu hai as, quite as. Nah, I don't think you can finish that. I will finish. No, this is just a pound, like, I No, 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 no. She can't finish it. I guarantee you. I bet you. No, she will, because No, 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 she won't, she won't. Look at the ingredients, like, singju, just look at the Indian pork, this? So there is a lot of variety, so, like, this is just a few parts of rice. She's not gonna finish it. No, no, I will. She won't. I will, I will. She won't. If she is, then it means she's stuffing forcefully. No, no, it's not like that. No, you guys are starving since morning, you might be hungry. Mei zam kiam bam tu. I can't, I seriously can't. Spicy tu. No, it's not spicy. No, it's spicy, but then she told me that she can handle spice, so like. Hami, singju tu sin su hen di. Mix with the spicy, mix with the sadness. Wow, it's a mixed feelings. Tuai di ni. Arana son ni ai tuai de, tuai de, tuai de. Tuai pung thu. Katai de ti liu tiu hei ka, kamei katha tu ni sa na. Hei, akhou mei se ti ni na. Pung e twmei lat, lat ram sa kum ni ta tu na. Tua hak di. Alung an ni ko tu ram hi kla mong ko jang kang te. Hei, hei tu luai na gay tu khou ni. Gay ya. Matha pan cho. Matha pan cho. No, si kai ta. Kam bai mu gay. Kamei gut puni na sa sa tu e. Kum sina. Gui la guru to sa ma ko. Gut ni twna zingbangc thang ko sw kan tina. Dei la tina. Hei ta. Kamei adeng khou hei nai, hei nai sa ma liki na rai na. Batang hei tu hei luai ni mei so. Adeng khou hei nai tuang e, hei nai tuang e, apamei khang hei zu ti e, zu ti e. Sa mei thu, zumh na kum sa ta. Sa lian bam tuang ni na. Mei thu nungai mai na. Put something in again in my mouth, I'm gonna double extra, you know, tax के साथ निकलेगा। GST के साथ। GST tax. No, the crime the. We are talking about GST, nothing else. It's your mindset. Exactly. Restaurant hang na gut tak ni. Gut tak ni. Hang bun di ni, hang. Tu dai, tu balik. Nap tu tan. Restaurant hang hi dai te. Hang bun di ni, nung gai di restaurant ta ko. This is Delhi, bro. Hak mei li man da. Kading ngam ho. RCFD ta youth tuang senior, senior akhat te CBK than de. RCFD tuang chabuan, chabuan khou, chabuan kung akhat te de mi ha. Tingkum tuang, tingkum khou rui chabuan gung sa tu mei sina. Sunday school khou sina ku thau thum tu ai tu. Kum si kum tu. Nang sum ai kan thai. No the. Ai kan. Restaurant than de. Aniu tang khou Zumba sw ni ni. Mall pang khou ta. Kakhang ma Melinda. You're done. Oh my God, so fast. You should have take some more rice. Oh, she has a mixed feelings now. Boil kan la de. Tu ne. Wa lang na, gan le. Body se yengudana. Tingkum 6 tang how mei akum tuang difference ai bo sa da ka. Nang cha? Alun krap o loi bang tini. Nang kan ni kalai mi. Namo hai na? Ui. Zau zu alun. Hau da hawai hen di he si lan cha. Hawai hen di sa sai kum ra. Hawai hen di. Nang na samdui mei rui na kani mai. Hei, hei. Sa ra the kan ha. Ye, nang samdui lang nang tiam ding e. Hei ta tho. Hei ta tho le oi. Sam sang lang mei di kan di sa tu, tu na rui na. Okay. Sa the ya. Sa. Sam how ti mana, sam how ti mana sa ram ni pigup hap, pigup hap tan ti mei tu ni sa ram ni sa ti na. Nu di, nu di. Hei nu di, hei sang, sang nu di. Ai tho, ai tho. Na, sam de. Kum se katina weight tho. No, average ini. Ai tang ke tu di salon ha. Sa. Adong na dong weight ju cho. Hei, lam chang tu than di. Sa ta. Na, nang gan kan sa ta. Oh. Apam na tu ni pu. Om ta tu ga la tu. Luai di na. Ai dung thau ni hau di. Mukbang sw khou sa tuang di, katuang plate lun zau ye. Ya. Hei zu liak. Ai ta mukbang challenge sw khou te. Hei na mukbang zau de, atuang subscriber guay unsubscribe sw ne de. Ai na, na tuang subscriber rau na atuang na khou ra dang dai ni. Hamh mak khe ne. Anei. Tau mei hei mukbang zau ni na gangmei guay tu. Hei tu, hei zu na tu tu mei tu. Numei, numei, mei channel hei tu. Ami, anei tuang na pom tu. Ti how na ni. Pura hei zu, zu san tuang e se. Tau nang ti how. Ang gau nu mling tu. Nang ti how dan de tau de pro. Tu hei, hei kabang tu. Ngam, ngam, ai thau ni hak ti. Khwan nu. Nang hei katai tu. Nang tha tu tha. Okay. Friendship tuang ni. Tuang ni ta hei anei, anei share sw de. Cheers sw khou. Cheers. Cheers. Gam rui katai tu na. Tu na rui na katha tu sw ne. Ai katha tuang ni tu gay mi. Tu ai ni, tuang ni katha. Ai, ai masana ai katha tu mei na si. Gak zan tu mei ti mak ni nang ba. Gak zan ni tu ai liang ni zan pang de. Kalam tho. Katha ni kazau the, katai ni kazau the, karau ni kazau the, ram ni kazau tu ti na. Tu ai na, ai katha tu ma mei na. Hei tu gak zan tu nang mei lak cham ni. Nam rau de de. Kimi, Kimi tuang plate the ya. Tu mak ge, tu mak ge, boil sin na de, vegetarian de ya. Mei tu thay mei si dui su. Nam rau hau de de. Hei de, gan the. Hei na la tuang plate the, hei ai. And then, the leg over. Just have it, okay, feel free. From our hostel, it's not that far. It's almost like 1 hour drive. About 1 hour. You don't eat pork. You should have tell me, no. It's okay, I'll eat that one. Hello. Hello guys, tau thu, nap tu tang lagi na ni, aniu Select City ta hang twna ta bam the. So, they are behind me. Red lit ni pui hei, Mahajon de. Mahajon. Ai kapam the. Then, ai kapam the, zip bam the, nap tu tang lagi na ni. Vitamin gang di sai, kumna zip bam thi ta. So, we'll catch you when we reach Select City. So, stay tuned, guys. We are at H&M and 80% off sale nai bam na ni. Kumna. Zauc thu. For boys collection will be on second floor, first floor. Azu bo. Hei, hei tei thu sale la mo. H&M khou Rico tamei hei nia. Silo, dekhe. Zauc thu. Sarojini tuang bag rui tok ta de. This is my outfit for tonight. Hei, suang kini, hei, tau hei pui sin thau kani. Tau thu, dai tu na ti. Try su. Zaka, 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 hau za. Wa, hei ding the. Black hau de. Yellow de tho. No, this. Oh, okay, sure. Nu de ke ta. Ai mei chat na ham ngam ki do hai tho. I'm not wearing this. Wait, wait, wait. Wear now. I'm not joking. This might be the best. Bây giờ họ mới được xếp thấy cái loại này. I don't know what he's thinking. I don't know. He's just. तुम मेरे से प्यार करते हो या नहीं? Say bye. This you can try. Okay, then we can. So we're moving to another section. Our tour guide is on fire. Tu puat baihmei la zi sa. Zara hou gut laki na ni ram kahawmei mai ta. Kahawmei mai sa de. Sale rui na nai bammei na de. Hei khou la zi tu. Hei room lungc khou ram ngau zauc ho. Ngau hak ding e. Yeah, exit, but still then, like, I don't know. There is exit, but then we can go out from this side too. Huh? Okay, okay then. All right. Select City kuay tang the, kumna taw hei tat dat pun the. Now they are leaving. Delhi tuang experience akum bo sao. Ai whole year, last year, whole year khang so sai nungai leng. Wow. See you guys soon. Bye. Do visit us again. Take care, guys. Yeah, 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 yeah. Hello guys, so finally I have reached my room and all of my friends have reached their PG as well. So we have spent a good time together. It's so good that I get to meet her after 7 years. It's such a, like, a nostalgic kind of feeling that we don't know how the time flies. We don't know how the time flies. It just feels like just 2 or 3 years we haven't met, but when we look at the time, when we look back the time, it's like almost a decade, but we do not know how fast the time goes. So yeah, so I just wanna convey a message to you guys that make use of the time with your friends and never miss any occasions or the parties or whatever that is coming in your midst. Do not miss the opportunity. That moments and the fun moments will never be back again. So enjoy with your friends when there is time. I don't know how this vlog's gonna feels like, but yeah, if you're watching till here, then yeah, means a lot, and see you guys very soon on the next vlog.